قال المصنف نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. آفات النكاح وفوائده. وفيه فوائد خمسة: الولد، وكسر الشهوة، وتدبير المنزل، وكثرة العشيرة، ومجاهدة النفس بالقيام بهن. Ini beberapa afatun nikah, bahaya-bahaya daripada nikah, wa fawaiduhu, dan faedah-faedahnya nikah. Jadi Imam Ghazali akan menceritakan atau menyebutkan kepada kita tentang dampak-dampak negatif dan dampak positif. Karena ada aksi, ada reaksi, ada sisi negatif, ada sisi positif. Yang namanya perbuatan adat bukan ibadat mahdah, pasti ada dua sisi, seperti dua sisi mata uang. Nikah adalah adah, bukan ibadat mahdah. Maka karena bukan ibadat mahdah, sudah barang tentu ada sisi negatif, ada sisi positif. Apa dampak-dampak negatif daripada melakukan pernikahan? Ha, jadi bèk takalon sisi gèt mantong. Ha. Bèk taanggap nikah nyan hanya sekedar sunnah saja. Tapi ada dampak-dampak yang negatif yang bisa membahayakan, yang bisa menjerumuskan kita ke dalam murka Allah dengan sebab melakukan pernikahan. Afat nikah wa fawaiduh. Malah awai geuseubut afat lé. Untuk supaya geutanyoe mempersiap diri ketika ka beutôi-beutôi siap untuk menghindari afat-afat tersebut, baru melangkah ke jenjang untuk melaksanakan nikah demi mendapatkan faedah-faedah nikah. Sebab jih dengan konsep tasawuf, awai tazkiyah ilèe baru tahliyah. Awai peugleh ilèe baru hias. Lé tapeugleh ilèe baru tahiasi dengan nyang gèt-gèt. Wa fihi fawaidun khamsah, dan padanya nikah itu ada faedah-faedah yang lima. Limong boh faedah daripada melakukan nikah. Yang pertama, al-walad. Itu faedah paling rayeuk. Paling rayeuk faedah dari lheueh geukumpulkan berbagai nas, keterangan dan hadis, bahwa faedah yang paling rayeuk daripada nikah adalah walad. Kon sekedar untuk membentengi diri daripada nafsu syahwat. Sebab enteuk meunyoe ureueng inong hana bisa melahirkan anak, hana trok bak meurumpok aneuk miet, nyan dak tari that pih hana gèt lam pandangan agama. Sehingga na hadis enteuk keu ija tika brok. Tika brok nyang ka meupeuduek bak sagoe rumoh leubeh gèt daripada ureueng inong nyang mandul walaupun tari that. Sebab tujuan utama nikah aneuk, kon hanya sebatas untuk membentengi diri daripada nafsu. Yang kedua, kasrus syahwah, memecahkan syahwat ataupun mereda. Bahasa lain mereda. Meredakan syahwat. Artinya syahwat farji, kon mutlak syahwat. Sabab syahwat terbenar kepada syahwat butun. Ha, terbenar kepada syahwat farji. Jadi maksud faedah nikah inoe mereda syahwat daripada farji. Wa tadbirul manzil, mengatur manzil. Manzil rumoh, tempat tinggai. Bak deungon tanyoe ka tameunikah, udép tanyoe ka teuratur. Ha, hanjeuet lé jan nyang galak tabeudôh, hanjeuet lé beudôh poh 10 keudroe teuh. Nyang beureukan sidroe teuh, ha. Jeuet sarapan poh 11 atau poh 12 jamak ju, sigoe ngon pajoh bu, cok uroe. Meunyoe ka na peurumoh, ka na aneuk, pane hase tajamak. Tanyoe jeuet tajamak bak pajoh bu man gob. Kadang peurumoh tanyoe hidayah kon ka masalah lambung. 3 minggu iduek tanyoe ka maté. Jadi untuk belajar tadbir, mengatur jeuet keu mudabbir. Hidayah mantong na mudabbir bak mabna. Trok rumoh na, u gampông na mudabbir cit, mudabbir rumoh teuh maséng-maséng, mudabbir manzil. Wa kasratul asyirah, nyan ngon sa, meuteumé kon ngon sin. Kasratul asyirah, memperbanyak keluarga atau aneuk keturunan. Wa mujahadatun nafsi bil qiyam bihin, dan untuk mujahadah nafsi, melawan hawa nafsu dalam rangka mengurus, menegakkan bihinna, dengan mereka itu perempuan. Maka watée na hal-hal nyang hana taingini terjadi lam rumoh tangga, bék tuwoe, na faedah nyang keulimong, mujahadatun nafsi, latihan. Hantom tasulok hidayah, han sulok tanyoe. Hidayah tasulok uroe kon geuyue keukang hawa nafsu deungon han geubi pajoh makanan nyang mangat-mangat, pajoh makanan nyang hana darah, nyang hana le leumak. Trok gampông, cara takeukang hawa nafsu tahadapi peurumoh nyang hana gét akhlak. Ha, nyan mujahadah cit nyan. Ka buah lé Imam Ghazali kan, mimma yumtahanu bihil auliya. Termasuk perkara nyang geuuji para wali kan geubi istri nyang hana gét akhlak. Jadi deungon hana gét akhlak peurumoh, nyan latihan keu geutanyoe. Ha. Keudak teuh lé gob pubul nyoe hana roh kutip uroe sulok. Hana tom sulok hidayah wah, peunena lheueh meukawen nyan keuh sulok teutabé berarti. Ha, beumeunan prinsip, nyang meunan prinsip hana cre peurumoh teuh. Ha, taanggap nyan mujahadah tanyoe. Maka Syekh Ali Khawas, watée na ureuëng saran peurumoh gobnyan diyue cre, kareuna hana gét akhlak, geuseuôt, "Az-zulmu minni la minha." Keuzaliman dari lôn, kon dari ureuëng inong. Peue asai lak cre ureuëng inong? Ureuëng inong nyan ceurminan tanyoe suami. Bisa jadi geubi ureuëng inong model meunan kareuna tanyoe model meunoe, maka geubi ureuëng inong model meunan. Jadi, hana peue harab peurumoh meurumpok salihah meunyoe tanyoe kon ureuëng saleh. Atawa bisa jadi saboh macam teut, tanyoe ureuëng saleh, tapi kok bisa peurumoh hana salihah, nyan imtihan Allah, ujian untuk geuuji tanyoe. Sabab teumasuk ma yumtahanu bihil auliya. Malah na ureuëng nyang jeuet keu wali gara-gara peurumoh hana gét keu akhlak. Syekh Bajal Haban, di Hadramaut, di Tarim na cerita salah sidroe wali jeuet keu wali nyan gara-gara bak geusaba ateueh brok akhlak peurumoh. Ha, di mujahadatun nafsi nyan teumasuk lam faedah nikah. Di kon kasratus syahwat tok faedah nikah. Itu nyang leubeh nampak nyan kon manök pi. Ladôm ka lheueh tom kawen gohlom na reuncana na aneuk miet. Kon hana aneuk, hana mandul, hana reuncana ju. Sabab nyan tujuan nikah saboh sagai. Padahai na limong boh tujuan nikah. Mujahadatun nafsi bil qiyam bihin. Di dalam geutamah was-sabru alaihin. Faedah nyang pertama, al-walad. Nyoe geujelaskan panjang lebar lé Imam Ghazali untuk supaya mangat deuh sisi mana al-walad nyan menjadi faedah daripada nikah. Faedah pertama, al-walad, wa huwa al-aslu. Dianya al-walad itu asal pokok. Wa lahu wad'un nikah. Dan baginya walad itu wada' nikah. Artinya, substansi daripada nikah itu sendiri adalah demi aneuk, untuk adanya aneuk keturunan. Wal maksud, bermula yang maksud secara asal, bukan walad sebenarnya jih, ibqa'un nasal, untuk mengekalkan keturunan. Supaya manusia nyoe bék punah. Populasi manusia tetap berlanjut, bék sampai lagée dinosaurus. Ha. Demi hana sam kawin lé, ka keuh lagée dinosaurus tanyoe. Ha, singoh meureutoh thon ukeue iteliti lé gob na pernah udeb makhluk model meunoe-meunoe, ha. Pi hana lé, ha. Peugah filem. Ambek sampai lagée nyan, ha, di ibqa'un nasal. Nyan tujuan. Karena untuk imarah alam. Karena Allah ka geupeucaya untuk uroh alam nyoe bak manusia, maka manusia kan khalifatullah fil ardi. Hana geupeucaya bak makhluk laén. Ha, na geuyue alam nyoe bak bu, bak eungkong. Hana kan? Hana geuyue alam nyoe miseue bak rimong, bak gajah, hana, bak manusia geuyue. Maka untuk ibqa'un nasal melalui dengan cara nikah. Wa alla yakhlul alam an jinsil insi. Dan tujuan utama lom adalah bahwa tidak sepi, tidak sunyi alam daripada populasi manusia, jeuneh manusia. Sampai lam alam nyoe hana populasi manusia. Wa innama syahwah, hanya saja bermula syahwat, khuliqat ba'isah mustahisah kal muwakkal bil fuhli fi ikhrajil badri, wa bil unsa fit tamkin minal harsi, talattufan bihima fi siyaqah ila iktinasil walad bisababil wiqa'. Biasanya syahwat yang Allah berikan, dijadikan, diciptakan akannya syahwat dalam rangka sebagai ba'isah, untuk memotivasi, lagi menjadi pendorong, mustahisah, hasun, hasun dorongan. Mustahisah menjadi pendorong, laksana muwakkal, orang yang diwakilikan. Ha. Kal muwakkal. Sebagai seolah-olah muwakkal. Muwakkal diwakili bil fuhli, ya, dengan penjantan, fuhli landuk. Fi ikhrajil badri, untuk mengeluarkan benih. Jadi fungsi syahwat nyoe seolah-olah lagée semacam fungsi landuk, fungsi pejantan, pejantan, kaméng agam landuk. Sama lagée fungsi landuk untuk peuteubiet benih. Karena meunyoe benih nyan hana iteubiet, hana mungkin terjadi keturunan. Meunyoe hana syahwat, hana iteubiet. Sebab inan hana istilah kon lagée idong jih. Meunyoe idong na istilah watée plu atau pilek, teubiet keurôi. Mana ureuëng deungon geuduek teubiet keurôi tanyan? Hana. Payah pancéng lé. Adoh hanjeuet pancéng tok, payah kocok lom. Jadi le urusan. Jadi syahwat nyan untuk ba'isah mantong, untuk mendorong. Bak hai tem teubiet keurôi. Kal muwakkal bil fuhli, sama seperti diwakili bak landuk untuk peuteubiet benih, ha, atau bibit. Wabil unsa, dan diwakili dengan ureuëng inong fit tamkin, pada pasrah daripada harsi. Ha, pasrah daripada melakukan harsi, cocok tanam. Ureuëng inong geupasrah droe untuk geucocok tanam, landuk geulakukan action untuk mengeluarkan bibit. Ha, iteubiet bibit bak landuk, ha, itampung lé ureuëng inong. Baru tercipta walad. Ha, berarti nyan wasail nyan kon ubé buet. Ya, tanyan wasail. Kaji tanyan bék tuwoe, bék habéh watée bak wasail tok, aneuëk hana. Beuna aneuëk miet bacut. Leupah na le that. Ha, ditanda berarti na asal, tujuan asal nikah. Kon sekedar wasail. Ha, maka meunyoe tapeugah tujuan nikah untuk kasrus syahwah, meredakan syahwat, nyan mantong wasail, kon wadha' asli nikah. Meunyoe wadha' asli nikah adalah walad. Sebab meunyoe kasrus syahwat nyan hana rayeuk faedah geutanyoe. Nyoe walad rayeuk, nyoe meuninggai jeuet keu syafi'an, pemberi syafaat. Nyoe udeb jeuet keu aneuëk nyang saleh sampai bak maté tanyoe han putôh amal, amal tanyoe tetap mendapatkan jaza atau balasan dari amal-amal aneuëk nyang saleh. Ha, nyan nyang baru tujuan inti nikah, kon sekedar kasrus syahwat. Kasrus syahwat nyan siat sagai. Ureuëng trok syahwat poh 11, geupeuselesai teungoh 12 selesai, angkai teungoh jeuem. Nyan meunyoe na pih. Kadang meutrok tai 5 minét ka selesai. Berarti kasrus syahwat nyan kon faedah nyang lama, nyang faedah nyang lama walad, aneuëk. Ha, di kasrus syahwat nyan hanya sebatas wasail, sabab geubri syahwat lé Allah untuk supaya mampu tapeuteubiet benih bak landok, bak peujantan, untuk tatampung bak ureuëng inong, ha, untuk mangat cocok tanam. Wabil unsa fit tamkin fil harsi talattufan bihima. Pakon geubri lé Allah syahwat bak landok dan bak ureuëng inong untuk talattuf, meuleumah leumbut dengan keduanya, ureuëng inong dan ureuëng agam, fi siyaqah, pada siyaqah. Siyaqah nyan menggiring, pada menggiring ila iqtinasil walad, kepada mendapatkan aneuëk dengan sebab jima, bersetubuh. Ha, sebab meunyoe Allah geucipta ngon cara laén kan jeuet. Maksud, sigoe geubatok lé ureuëng agam, saboh lahé aneuëk. Singoh watée rayeuk aneuëk nyan hana meurasa nyan hasil perjuangan. Watée brat that aneuëk nyan keu mak, geukheun lé yah, "Hai, kah lahé keu bak kubatok-batok lôn hana rhoh mak keuh. Sigoe kugeureuhem droe keuh sigoe lahé kah kan." Ha, nyoe pih lagée nyoe kan mandua na hak kan? Lé mak pih jeuet kheun, nyan na kée theun han jeuet eh. Ha. Ini abah lam bintéh jeuet dia. Jadi mandua na hak kheun. Nyan kan talatuf kan. Talatuf nyan nikmat yang halus dari Allah keu geutanyoe untuk supaya merasakan bahwa nyan adalah buah dari perjuangan bersama untuk menggiring, untuk mendapatkan anak. Talatufan bihima fi siyaqah ila iktinasil walad. Maka geubi mengeluarkan benih bak ureuëng agam, ureuëng inong untuk harsun. Harsun kan tempat ladang, ladang untuk bercocok tanam. Sama lagée talatuf bithair, sama lagée berlemah lembut dengan cara halus dengan seekor burung fi bassi al-habbi, pada menyebarkan bijian yang disenangi lé burung akannya bijian, liyusaqa ila syabakah, supaya digiringkan akannya burung kepada jaring. Atau yak theun-theun beureukiek lam blang. Theun beureukiek, yak theun pulom dicém-dicém lam blang. Nyang ka tapancéng ilée ngon makanan nyang galak jih. Atau tadrop mirah pati. Tatik ilée aneuëk-aneuëk jagong atau padé ka galak mirah pati. Maka galak taparoh ju keudeh bak jaréng nyang ka lheueh tatheun, meukumat lah bak jaréng nyan. Nyang keuh meunan gambaran jih. Nyan ban gambaran, peurokon tanyoe meukawen. Syahwat. Berarti meunyoe ureuëng meukawen hanya sebatas untuk supaya na saluran geutunaikan hawa nafsu tanpa na aneuëk, nyan sama lagée ureuëng yak theun-theun dicém tok lé hana pajoh. Theun-theun lagée, seunang bak theun-theun. Paroh lé dicém ka iplueng ka meukumat lé bak jaréng, nyan ka abéh seunang. Nyan poto sigoe ka beureh. Nyan peuleueh lom. Man carông beubangai. Wa kanal qudrah azaliyah, dan adalah kudrah Allah yang azali itu ghaira kasirah, tidak terbatas, an ikhtira'il ashkhas ibtida'an min ghairi harasah, daripada menciptakan manusia secara permulaan tanpa melalui proses cocok tanam, wa izdiwaj, tanpa proses perjodohan atau berpasangan. Izdiwaj sama makna ngon zaujun, dari lafai zaujun ni. Izdiwaj ka geutamah bam. Ka geuziyadah huruf, ha? Nyang kai makna jih makna perjodohan zaujun. Allah sanggob geuikhtirak, geupeugét manusia ibtidaan laju, phon kon. Atau ban lahé ka meujanggot, ka meumisée laju. Kan sanggob peugét lé Allah. Ha. Langsong na ureuëng nan. Sigoe geulanteue, sigoe na ureuëng. Ha, kan jeuet. Meusti keuneuk peugét lagée nyan lé Allah. Ban geulanteue sigoe langét, ka jeuet ureuëng sagoe-sagoe nyan teuma. Jeuet na upuan, geuteu'oh Allah keu han jeuet keu. Ha, cuma sengaja geupeugét model meunan nyan talatuf keu nikmat nyang paleng halus. Geuneuk tadbir, geuneuk atur keuhidupan tanyoe supaya mangat berproses. Kon hana sanggob geupeugét meudeh. Ha, min ghairi harasah wa izdiwaj, daripada tidak ada cocok tanam dan perjodohan. Walakinnal hikmah, tetapi hikmat ilahiyah, hikmat dari Tuhan, dari Allah, iqtadat tartibal musabbabat. Ha, menghendaki ianya hikmat akan mengurut, mengatur segala sebab-sebab alal asbab, segala musabbibat alal asbab, di atas sebab. Musabbab kan musabbibat. Yang musabbib Allah kan. Musabbab alal asbab, di atas sebab. Allah geuneuk atur musabbab atas sebab. Musabbab aneuk bunoe. Sebab wika'. Wika' nyan didorong oleh syahwat. Nah. Ma'al istighna anha, beserta terkaya daripada demikian sebab-sebab. Ha, Allah hana peureulée keu sebab nyan, sabab Allah yang menciptakan sebab. Ha, izharan lil qudrah, mamandum nyan untuk menampakkan bagi kudrah Allah. Sebab meunyoe geucipta manusia muboh-boh, hana that deuh kudrah Allah. Tapi ketika geucipta manusia melalui proses lagée nyang teujadi lawét nyoe, nyan deuh kudrah Allah. Kok bisa dari ie nyang dalam rongga rahim geudeh, Nyang meuangén han lé itamong keunan kok bisa inan jeuet manusia. Ban cara udeb manusia watée lam alam rahim 9 buleuen. Nyan kan deuh kudrah Allah na. Nyoe cipta jeuet boh-boh. Hana that deuh, karena ban-ban jeuet manusia ka rayeuk-rayeuk ju. Ka rayeuk-rayeuk, sehat, ka meukumis, ka meujanggot ju. Nyan hana that deuh kudrah Allah meunyoe lagée nyan. Tapi meunyoe lagée jih leubeh lom brat deuh kudrah Allah. Ha, melakukan hal-hal nyang peureuheun gharib, hal-hal nyang bait nyan kan nampak that kudrah Allah. Meunyoe meudeh, ureuëng kan manusia pih jipeugét kan, cuma han jiboh nyawöng sagai. Hai ureuëng nyang carông peugét patong, kan jipeugét patong hi jih manusia, cuma han jiboh nyawöng. Rot nan sagai beda entet, tapi meunyoe aci peugét jipeugét manusia dari saboh tetep ie, simpan lam saboh rongga nyang paleng dalam, inan teujadi ciptaan manusia, soe jak kontrol keudeh. Tapi Allah bisa geutadbir, geuatur. Nyan fungsi jih untuk izhar lil kudrah. Kudrah nyang tammah teuka dalam, kon makna jih meunyoe meudeh hana kudrah Allah. Kudrah, Allah geucipta manusia muboh-boh ju kon lé melalui proses persetubuhan, sanggob, cuman hana tamam. Nyoe lagée nyoe kudrah nyang tammah kan. Wa innama wa itmaman li ajaibi sun'ah, dan untuk menyempurnakan bagi keajaiban-keajaiban ciptaan Allah. Wa tahqiqan lima sabaqat bihi al-masyiah, dan untuk merealisasi bagi barang yang terdahulu dengannya oleh kehendak Allah. Sabab ciptakan manusia nyoe kan ka lheueh terdahulu lam ileumé Allah di masa azali, masa nyang la awwalalah, masa nyang hana tatujan. Jadi, untuk geurealisasi peue nyang kana lam masyiah Allah, maka geuciptakanlah manusia. Wa haqqat bihil kalimah, dan supaya mangat pasti bihi dengannya, dengannya peue bunoe, dengannya nikah oleh kalimat. Mana kalimat nyoe? Kalimat Allah. Teugeukeun kun lé Allah, ha. Jadi, jadilah. Menjadi bak watée nyang ka lheueh geutakdir lé Allah. Karena teugeukeun nyan ju jadi mandum. Arti haqqat bihil kalimah. Wa jara bihil kalam. Dan mangat berlaku dengannya nikah oleh kalam. Kalam pena. Peue nyang ka lheueh geutuléh oleh pena Allah bak suhuf, bak keurtah-keurtah, bak papeuen, bak Lauh Mahfuz, ha, mangat teujadi deungon nikah. Wa fit tawassul ilal walad qurbah min arba'ati, ya, qurbah, qurbah, ha. Dan sabit pada mengantarkan kepada adanya anak. Ha. Tawassul untuk mencapai kepada adanya anak itu ada bentuk qurbah, mendekatkan diri kepada Allah, min arba'ati aujuh, dari empat sisi. Untuk trok tanyoe kepada na aneuk, nyan na qurbah inan, na nilai ibadat. Kon sebatas hanya aktivitas untuk dalam rangka mendapatkan aneuk, tapi na nilai qurbah. Nilai qurbah jih dari sisi yang empat. Hiya al-aslu fit targhib fih, yang dianya empat sisi tersebut itu menjadi asal pada digemarkan padanya nikah. Ketika aman min ghawaili syahwah, daripada ghawail syahwat, aman daripada tipuan-tipuan syahwat. Tanyoe ék tajaga droe daripada syahwat. Karena media sosial hana tapakée, ngon ureueng inong hana hubungan, ngon teupileue ngon nyang saleh, tinggai pih lam lingkungan nyang saleh, ék tajaga droe pada syahwat. Tapi na peuet boh sisi bunoe, meunikah nyoe juga geuanggab qurbah. Sabab enteuk meunyoe ureueng nyang ék jaga syahwat, berarti hana peureulée meukawen. Ha, padahai na faedah meukawen laén, yaitu lil walad, kon hanya sebatas untuk kasru syahwat. Maka ureueng nyang aman daripada ghawail syahwat, nyan bak gobnyan na qurbah cit meunyoe untuk tujuan meunikah mangat na aneuk dari peuet boh sisi bunoe, yang menjadi asal pada targhib padanya nikah ketika aman daripada ghawail syahwat. Ghawail nyoe ghaulun, ghaulun kan tipuan. Tipuan syahwat. Hatta lam yuhibba ahaduhum, Sehingga hana disenangi oleh salah satu mereka itu, ay yalqallah, bahwa bertemu akan Allah, azaban, dalam keadaan membujang. Jadi, ureuëng yang aman daripada ghawail syahwat, gobnyan na cit ingin menikah. Lagée contoh Saidina Mu'ad. Mu'ad kan watée keunong mat'un, keunong wabah, peurumoh geuh meuninggai. Droe geuh lam keuadaan keunong wabah mah hana meuninggai. Geupeukawen droe cit. Padahai kan teungoh geuhadapi wabah, kondisi fisik, imunitas badan kan hana mungkin untuk jimak. Tapi geupeukawen droe, peue tujuan meukawen? Supaya dek geudi maté bék lam keuadaan membujang. Bak ka awai maté peurumoh, uroe keudua maté peurumoh, geupeukawen droe. Nyan model-model lagée nyan meukawen nyan kon tujuan lé untuk syahwat nyan. Maka peugah substansi nikah nyang beubuet kon nyan seubeuna jih. Walad, dan bék sampai bertemu Allah dalam keadaan membujang. Pak kan jelas kan? Jadi ureuëng nyang aman daripada ghawail syahwat, ureuëng nyang galak cit meukawen. Sehingga mereka tidak menyenangi bahwa bertemu Allah dalam keadaan azaban. Toh sisi yang pertama, tawassul untuk mencapai kepada adanya anak dianggap qurbah dari empat sisi. Sisi yang pertama, muwafaqah mahabbatillah, sesuai dengan yang dicintai oleh Allah, bisa'i, dengan berupaya pada mencapai aneuk, li ibqa'i jinsil insan, untuk mengekalkan populasi manusia. Hana meusangkot dengan syahwat. Keupeue tujuan meukawen? Muwafaqah ngon mahabbah Allah. Nyan han deuh, maka jih penjelasan, teuk penjelasan ukeue trok dua ôn penjelasan, karena panyang. Sabab han deuh horot mahabbah Allah bak meukawen nyan. Yang kedua, talabu mahabbati Rasulillah, untuk mencari kecintaan Rasulullah, mencari mahabbah, cinta Rasulullah keu geutanyoe. Fi taksiri man bihi mubahatuh, dalam rangka memperbanyak orang yang dengan orang tersebut mubahatuh, geubangga-bangga lé Nabi. Fa inni mubahin bikum, nah. Fa inni mubahin bikum al-umam. Nabi geubangga-bangga ngon tanyoe akan umat-umat masa lalu. Berarti tanyoe meukawen salah saboh tujuan untuk mahabbah Rasul. Untuk tercapai mahabbah yang geugalak lé Rasulullah. Watée tanyoe salah saboh ureuëng nyang membuat sebab terwujud ata nyang geuseunangi lé Rasulullah, otomatis Rasul seunang keu geutanyoe. Nyang keulhée, talabut tabarruk bidu'a il waladis saleh ba'dah. Menuntut keberkahan dengan doa aneuk nyang saleh sesudah meninggalnya seseorang. Lheueh hana lé tanyoe, jeuet tatabarruk, meurumpok keberkahan ngon aneuk nyan. Meudoa. Nyang keupeuet, talabu syafa'ah bi mautil walad saghir idza mata qablah. Menuntut syafaat dengan maté aneuk nyang ubit apabila maté ianya aneuk sebelumnya seseorang. Nyan peuet boh faedah nikah yang memiliki qurbah, nilai ibadat. Nyan hana menyangkut ngon ghailah syahwat. Jadi, ditanyong lé gob, ilong hana heuet lôn meukawen. Peue na sisi positif dari menikah? Sedangkan lôn tinggai lam lingkungan nyang gét, ngon pih saleh-saleh. Alian bermedia sosial hana, ngon ureueng inong hana meuturi. Alian tajak hantom sahoe. Insya Allah, ék tajaga droe dari syahwat. Makanan pih kuah ie mata. Kuah ie mata, eungkot masen, paléng hayeue eungkot karéng. Pane beudôh syahwat meunyoe nyan makanan. Ti kamén dong keunong. Udeueng hantom keunong. Nyan makanan udeueng, udeueng, lobster, si kaméng, peue nyang na. Nyan ngon pih, ya, bayan. Nyan peue nyang na kadang-kadang. Ateueh-ateueh ngon ju, dalam hoja. Jadi, ureueng nyang aman daripada ghailah nafsu, ghailah syahwat, nyan na peuet boh sisi untuk gobnyan geumeunikah na sisi ibadat jih. nyang peuet boh sisi nyoe geurangkai dalam niat meukawen nyang geutulis oleh Habib Ali bin Abu Bakar Sakran bin Abdurrahman As-Saqqaf. Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran geutuléh niat-niat meunikah. Antara laén niat pertama, yaitu nawaitu bihazat tazwij waz zaujah mahabbatallah azza wa jal was sa'ya fit tahsilil walad li baqa'i jinsil insi. Nyan niet nyan. Jadi, watée meukawen bék niet kareuna umu ka teulat. Ha? Watée meukawen kareuna neuniet lam lokal awak nyoe ka bék jak tinggai sidroe. Nyang laén-laén nyoe tinggai tanyoe ka sidroe. Bék keunan, bék meukawen kareuna meu-eu. Na sabab ureuëng meukawen kareuna meu-eu, lheueh nyan ka teulah lheueh meukawen. Jadi, meukawen pertama lé niet untuk mendapatkan mahabbah Allah. Nyan niet pertama. Nyang keudua, mahabbah Rasul. Nyang keulhée, untuk talabut tabarruk deungon doa aneuëk nyang saleh. Nyang keupeuet, untuk mendapat syafaat teukeudi aneuëk nyan awai meuninggai. Teungoh meunyoe lahé aneuëk geucok pulang lé Allah, droen hana keucewa. Jeuet neukheun bak ureuëng, "Memang salah saboh niet nikah lôn nyan." Ha, ya kan? Ban trok ureuëng bah nyoe neusabar, neusabar, hana upu. Lôn hana susah, salah saboh niet nikah lôn nyan uroe nyan. Tu meurumpok syafaat aneuëk meunyoe awai meuninggai. Jadi kok gét neugato lam agama kan? Jadi gohlom teujadi ka geupeursiapkan, siapkan peurokon seumangat. Jadi han sampai down nyoe watée meuninggai aneuëk. Karena emang nyan salah saboh tujuan nikah, mangat na soe preh. Teunah hadih-hadih ukeue. Di mangat na soe preh singoh watée lam di akhirat, watée tawoe keudeh han itamong aneuëk lam syeuruga, meunyoe gohlom imat bak jaroe tanyoe ipeutamong lam syeuruga. Kaji bék peurokon gundah atau sedih yang berlebihan ketika Allah geucok pulang aneuëk tanyoe. Ka, nyan tujuan niet atau niat watée keuneuk meunikah. Pertama that mahabbah Allah. Nyan geuploh teuk saboh-saboh. Kiban maksud mahabbah Allah dalam niet nikah. Ha. Ammal wajhu al-awwal, adapun sisi yang pertama, yaitu mahabbah Allah dalam nikah. Fahuwa adaqqul wujuh, maka dianya itu yang paling haluh sisi. Wa ab'aduha an afhamil jamahir, dan yang paling jauhnya sisi daripada pemahaman mayoritas orang. Jadi, meunyoe tapeugah bak ureuëng bak meunikah nyan inan mahabbah Allah, nyan payah seumiké lé barô meurumpok. Kiban cara Allah geucintai geutanyoe bak meunikah? Peue na untông keu Allah? Meunan kan? Biasa ureuëng igalak kan meunyoe na untông kah? Peue na untông ibadat? Pih kon inan adat sabab nyan. Hai ibadat gara-gara ni, gara-gara ni mandum ibadat. Ha, kendiri jih ibadat. Horot na mahabbah Allah inan. Maka buat adaqqul wujuh yang paling haluh, dakik, paling haluh wujuh dan paling ba'id daripada pemahaman jumhur. Wa huwa ahaqquha, dan dianya wajah pertama itu yang paling benarnya wajah dan yang paling kuatnya wajah, paling berhaknya dan yang paling kuatnya wajah inda dzawil basair, tapi di sisi orang yang memiliki pandangan mata batin yang tembus. Ha. Ho tembus fi ajaibi sun'illah, pada yang ajib-ajib daripada ciptaan Allah. Wa majari hukmi, dan bak tempat berlaku hukum-hukum ketetapan Allah. Ureuëng yang memiliki nalar, kan, nalar até yang tembus, nalar até yang kuat, yang bisa menembus keajaiban bikinan Allah, nyan nyang deuh kalon. Pakon bak nikah nyoe na salah satu tujuan jih, yaitu untuk mendapatkan mahabbah Allah. Ha. Mai tanyoe hana deuh, ka deuh geu-eu lé Mughazali. Ka deuh geu-eu lé ureuëng-ureuëng yang memiliki basirah, pandangan mata até yang tajam. Maka geutuléh lé ureuëng nyan lam kitab, ha, tataslim mantong. Lagée pernah lôn tanyong bak Ustaz Samad, peue tokoh-tokoh, nyoe hana peue hana lé, hana lé hana peue. Tokoh-tokoh, ulama-ulama NU hana geuteupeue na kalangan-kalangan muda NU yang berpemahaman liberal dan Syiah. Pakon geubiarkan? Nyan kan muskil bak tanyoe kan. Muskil bak tanyoe, tateupeue tanyoe NU dari jameun kon sangat anti lah data meunan. Tapi pakon NU inoe sehingga terjadi terkotak-kotak. NU nyang muda-muda laén, NU nyang tuha laén. Pulé tokoh-tokoh NU nyang tuha hana geuteupeue. Ha. Jawaban singkat tapi masuk akal. Geujaweueb geuh nyan geupeugah, meunyoe tapeugah hana geuteupeue, tapi kiai-kiai sepuh memiliki media, na media ureuëng nyan, na galak-galak HP cit kon hana. Ha, mungkin hana geuteupeue. Oh, teukeudi hana pun geupakée media sosial, pasti mereka memiliki ainul basirah yang bisa memandang. Man pakon hana geularang? Barangkali hubbud dunia, nyan jawaban jih. Nah, hubbud dunia mencegah tanyoe untuk melarang, tabiarkan. Sebab meunyoe na ainul basirah, pasti dia geuteupeue. Ha, mungkin hana geuteupeue. Oh, hana ainul basirah, na HP, na media, kan jeuet takalon teuh tokoh-tokoh muda NU yang berpandangan berbeda dengan peue nyang ka lheueh geuatô lé pendiri NU awai, kan jeuet geularang. Ha. Peue keu hana geularang? Ha. Media na, pakon hana geularang? Oh, hana media. Meunyoe gobnyan ureuëng beutôi-beutôi jaga diri, na ainul basirah, geubri ainul basirah lé Allah. Bapak Ibu, wallahu alam, ada peue dah. Kok jih meunan na pandangan, nah. Nyang ka, wa bayanuhu, ha, bermula penjelasannya, ka geupeugah penjelasan, ka lheueh geurumpok lé ureuëng nyan. Geutuléh lam kitab, tabaca tanyoe mantong, ha. Tanyoe hana ainul basirah teuh, ha. Hana kon zawil basair tanyoe, hana pandangan mata até yang tembus, yang bisa memandang. Wa bayanuhu, bermula penjelasannya, anna sayyida idza sullima ila abdihi, bahwa sungguh sidroe sayyid, majikan atau tuan, idza sullima ila abdihi al-bidhru, apabila diserah kepada hambanya, apabila idza sallama, menyerah ianya tuan majikan kepada hambanya, al-bidhra, akan bibit, wa alatil harsi, dan akan alat-alat untuk membajak. Ha, jok cangkôi, jok meuto meu-ue, ha. Meuto meu-ue ju lah. Meuto seumula, meuto meu-ue na, meuto seumula na, meuto keumeukoh na, dumpeue na. Pupuk na, cangkôi na, semprot na, mesin semprot na, pakai nyan lom. Grong apa? Drone. Mesin semprot pakai drone lom. Remote-remote na, baterai-baterai na, dumpeue na leungkap. Nyan lé sidroe sayyid geujok tanoh bak sidroe hamba, geujok bibit, geujok alat harsi, alat untuk bercocok tanam. Wa hayya'a lahu ardan muhayya'ah lil harasah, dan geupersiap lé sayyid baginya sidroe hamba akan tanoh yang dipersiapkan untuk bercocok tanam. Kon tanoh glé geujok. Jak pula padé geujok tanoh glé. Ha? Atau geupula padé geujok tanoh panté krueng. Kiban pula padé bina panté krueng batée dum. Ha, atau geujok tanoh-tanoh yang hana mungkin untuk tapula. Nyoe kon geujok tanoh muhayya'ah lil harasah. Tanoh yang memang dipersiapkan untuk bercocok tanam. Wa kanal abdu, dan adalah hamba itu sanggup alal harasah, di ateueh bercocok tanam. Wa wukila bihi, dan ditaukilkan dengannya hamba, may yataqadahu, orang yang menangani akannya si hamba, alaiha, di ateuehnya bercocok tanam. Geujok mitra kheun. Ha, wa wukila nyang geutaukil ureuëng laén. Geuhôi sidroe hamba lé sayyid, kah keu mantong sehat, adak sehat kujok ngon sidroe untuk bantu-bantu droe keuh kamoe u. Alian, pulam geujok blang. Alian geujok alat untuk meu-ue. Lagée geupeurunoe abu tanyoe lé abon jameun mublang, geumeungon ngon ayah caleue. Karena ayah caleue memang pengalaman mublang gampông kon. Jadi geumeungon ngon ayah caleue. Jadi na geutaukil ureuëng nyang yataqadha, yataqadha menangani kan, untuk menangani. Ditaukilkan dengannya hamba orang yang menangani ia akannya si hamba di ateuehnya hirasah. Fa in takasala, jika bermalas-malasan ianya hamba. Beungoh éh keudroe beudôh rab leuho. Ha? Leuho lé pajoh bu éh lom. Ha? Pajan jeuet takeumukoh lam blang. Pula padé pih tan, pajan keumukoh. Fa in takasala, jika bermalas-malas ianya hamba, wa atala alatal harsi, dan menganggurkan ia akan alat bercocok tanam. Moto meu-ue na, nampak habéh baterai. Hana tom udeb-udeb. Wa tarakal bazra, dan membiarkan bibit dhai'an, sia-sia, ipajoh tikoh, hatta fasada, sehingga rusak. Wa dafa'al muwakkal, dan menolak ia akan mitra yang ditaukilkan meunoe, an nafsih, daripada dirinya, binau'in minal hilah, dengan saboh nau' daripada hilah, daripada cara. Dipakat jak lé ngon meunoe, ya hai tajak u blang, ilôn kon geuyue pingat-pingat droeneuh meublang. Uroe nyoe hana paih sagai, seu-i ku. Ha. Teungoh pakat lé lom, uroe nyoe halangan, payah jak bak ngon lé na khauri ngon. Lusa lé uman na yue gantoe glah, hampot meutalaah. Jadi tiep-tiep uroe mita hilah. Jadi ureuëng nyang geutaukil lé Said bunoe untuk peungon tanyoe, sabe tatulak watée pakat jih. Ha, wa dafa'al muwakkal an nafsihi binau'in minal hilah. Nyang kira-kira meunyoe na lamiet model meunan, kana mustahiqqan lil maqti wal itab min sayyidih, ada lamiet tersebut berhak mendapatkan marah dan celaan daripada saidnya. Ka keunong deuek bak said nyan. Sabab said hana geuilanya lamiet nyan, lé geujok blang, geujok alat, geujok bijéh, geujok ngon lom tukang bantu, mitra kan. Ha. Nyan mita cara jih sapeue hai, jih droe beu-o, lé beu-o droe peubeu-o gob lom, ha. Alèh nyan, peue lom meunoe, bijéh meunoe rumpok brok keudroe nan, alat sampai meugeuratan, hanjeuet pakai. Ha. Nyang kira-kira meu lagèe nyan, keunong deuek bak said puhan. Keunong deuek kah? Mam meunyoe tapeuwoe bak droe, di tanyoe tapeugöt droe model meunan, kira-kira seunang Allah keu tanyoe? Pane seunang, Allah geucipta tanyoe untuk bèk punah populasi manusia. Tanyoe salah sidroe ureuëng peupunah. Tika hana mahabbah Allah keu tanyoe kan. Nyoe ju penjelasan. Wallahu ta'ala khalaqaz zaujain. Allah geucipta akan sepasang manusia. Wa khalaqaz zakar wal unsa, wal unsayain, dan geucipta zakar dan unsayain, dua pelir. Ha, keris, ha? Wa khalaqan nutfah fil faqar, dan geucipta lé Allah akan sperma fil faqar, dalam tulang punggung, tulang likot. Wa hayya'a laha fil unsayain uruqan, dan geupeursiap lé Allah baginya sperma dalam dua pelir uruqan, urat-urat, wa majara, dan tempat jalan. Sebab ie mani nyan encer lagèe ie biasa watèe jih lam tulang ekor. Iproses sperma nyan sehingga jeuet lagèe nyang ka jeuet nyan lam pelir jih. Lam pelir unsayain, lam aneuk kreh. Ha, zakar nyan hanya batang mantong, pipa nyan, keuinan ie. Nyan pipa untuk tukang intat mantong, tukang rulôh-rulôh. Ha. Nyang sumber nutfah nyan keu lam zakar, idéh lam unsayain. Dipersiap lé Allah baginya nutfah dalam unsayain uruqan wa majara, urat, wa majara, dan tempat jalan. Wa khalaqar rahima, dan geucipta lé Allah akan rahim, qararan, sebagai tempat menetap bagi nutfah, wa mustaudaan, dan tempat disimpankan bagi nutfah. Wa sallata, dan geubri kuasa lé Allah akan kehendak syahwat di atas setiap orang daripada lelaki dan perempuan. Ha, kabéh. Kabéh. Nyan kan ciptaan Allah, phon geucipta tanyoe meupasang-pasang. Alah lé geucipta tanyoe meupasang-pasang, geucipta alat untuk bercocok tanam. Bak ureuëng agam na zakar, bak ureuëng inong na lubang. Ha? Nyang mandua tincu lagèe nyan, meucok. Han nyambong. Han nyambong. Meusti geucipta lé Allah bak ureuëng inong sama cit lagèe tanyoe, tanyoe ureuëng agam. Aku han nyambong. Jadi, nyan ka geudeungoe keudroe lé Allah nyan. Alah geucipta sperma lom, geupeuduek bak tuleueng punggong idéh, tuleueng rueng, idéh geupeuduek. Nyan geupeusiap, persiapan yoh gohlom dimuntahkan, geupersiapkan idéh lam unsayain. Nyan na soe tampung lom. Meunyoe rahim nyan, meunyoe nutfah tanyoe nyan lheueh taseumprot bak ureuëng inong iduek lam lubang vagina, geujak umon geuatong iek ka rhot. Ha, hana karar kheun. Ataupun lheueh meujimak kan, bèk beudôh-beudôh mak uroe. Jih beudôh-beudôh habéh rhot lom. Tapi karena iduek teumpat pembuahan nyan, terjadi pembuahan, jeuet keu manusia nyan kon lam lubang vagina, jih u likot lom deh. Seumeunoe rahim nyoe u likot keudeh nan eu, biasa nan eu kan. Pura-pura hana muphom sagai. Dah habéh muphom tu. Inoe ka mudah, mé jameun susah teubayangkan nyan hana alat. Inoe kan tinggai eu bak YouTube. Hai mana ta-eu kan ta-eu ata nyang berbau porno, ta-eu kiban proses terjadi pembuahan bak ureueng inong. Ti peugah inan lam bentuk animasi kan, hai peugah ureueng asli. Hana upu jih. Anduek tatu'oh undang keu ileumèe, hana upu. Ka nyang laén geubi syahwat lom. Sabab nyang hana geubi syahwat, hai teubiet nutfah, alien han teutampung rahim. Sabab ureueng inong nyang hana syahwat han teubuka ata nyan, teutôp. Ha, maka ureueng inong diperkosa kan terjadi pendarahan tu kan. Karena memaksa, jih meunyoe memaksa hana siap lom. Lanjut dulu ureueng gaho cit jih. Ya, preh persiapan ilèe. Rot deh na persiapan, rot noe na persiapan. Ladôm siap rot noe tok, rot deh hana siap lom. Tu ureueng inong teungoh susah, hana mood. Tu balik dalam paké inong. Paih, ha, talakukan ata nyan. Pane paih hana mood kheun. Ya, harus na persiapan rot noe rot deh. Lanjut rot noe tok, rot noe siap. Siap rot noe cok uroe yue timang idong. Rot deh hana siap. Ha, hasé nyan. Jadi Allah geubi mutaqadha syahwat. Mutaqadha nyan jamak dari muqtadha, yang dikehendaki lé syahwat. Geupeukuasa lé Allah. Geupeukuasa lé Allah keuheundak syahwat ateueh maséng-maséng geutanyoe, baik ureueng agam maupun ureueng inong. Sehingga terjadilah wika'. Dalam wika' nyan terjadilah keluar sperma. Sperma nyan menetaplah lam rahim. Terjadilah pembuahan. Sabab jih kan mani nyan langsung nyang jeuet keu manusia. Harus terjadi pembuahan ilèe. Jih bertemu sperma ngon zigot ikheun. Lé bertemuan, proses terjadi lam alam nyan, ureueng inong lam masa subur nyan geupeuteubiet nyan, peurokheun nyan aju damir kok jih. Kok jih ngon damir mudah geupeuteubiet nyan. Jih hana tabe-tabe ya. Maka kan proses penjemputan linto di alam zahir nyan sama lagèe di alam rahim. Karena ada trok linto hana tamong barang gaho kan. Preh gatueng lé, gatueng geumai payong-payong lé keluarga dara barô. Nyan barô geucok linto geupeutamong di dalam. Lam alam rahim lagèe nyan cit keujadian. Maka jih sperma nyan kadang-kadang saboh sendok sperma 2 juta mili. Ha, saboh sendok mani nyan 2 juta mili bijéh manusia nyan. Hana mandum jeuet keu manusia, nyang mandum jeuet manusia. 2 juta sidroe ureueng inong watèe melahirkan aneuk. Ha. Kaseb nyang tu taék caleg kah? Ék caleg keudéh u Jakarta, na ék anggota DPR u Jakarta nyang meukawen lé. Singoh teuh awak nyoe kana KTP, calon jroh teuh kaseb aneuk droe teuh ju tukang calon. Tukang piléh aneuk droe teuh, hana ureueng laén. Jadi jih, makanya meunyoe tawatak peurumoh kon masa subur, teutap han teujadi pembuahan, han hamil ureueng inong. Biasanya lé, 3 uroe, 4 uroe lheueh abéh suci gobnyan, abéh hé, abéh hé ka itamong masa suci, nyan meunyoe siuroe lheueh abéh masa hé, ka itamong masa subur. Biasa 3 uroe, 4 uroe nyan baru masa subur. Di 3 uroe, 4 uroe teuk keuneuk itamong hé lom, nyan ka lé masa subur. Maka jih KB alami nyan meunyoe tateuoh, meunyoe ureueng inong tanyoe teuratur menstruasi, nyan KB alami jeuet tajaga mantong, tawatak peurumoh bèk bak masa subur. Han hamil nyan. Sabab hana teujadi pembuahan, kon ngon sperma tok hamil ureueng inong. Jih harôh beurtemu, nyoe hana salah lôn, zigot nan jih. Enteuk jih ban beurtemu ngon ata nyang geusemprot lam rahim ureueng inong nyan, hana iteubiet tabe-tabe jih. Enteuk meukumat laju, ha, ban meukumat, ha, nyang meunoe jih idrop. Idrop sperma tanyoe nyan, imè ju keudeh lam dinding rahim, trok keudeh meuleukat. Ban meuleukat nyan lagèe lintah meuleukat, maka kheun alaqah. Jadi dari nutfah jeuet keu alaqah. Alaqah baru jeuet keu mudghah. Keumeunan deh kan? Ha, di proses jih lagèe nyan teujadi lam alam rahim. Ka, fahadzihil af'al, maka ini perbuatan, wal alat, dan segala alat-alat, tasyhadu, diék saksi, bilisani dzalqin, dengan bahasa yang fasih, fil i'rab, pada menjelaskan tentang maksud penciptanya alat-alat tersebut. Man di tadeungoe, nyang dideungoe soe zawil basair. Nyoe ureuëng na mata até, geudeungoe nyan. Geudeungoe ureuëng-ureuëng nyang ka umu-umu 30 thon leubeh gohlom meukawen kan. Ikheun lé alat gobnyan, "Hai, droe keuh geucipta lé Allah keu untuk toe-toe iék tok." Mai tanyoe han tadeungoe. Mai tanyoe kon zawil basair. Meunyoe na ureuëng zawil basair di sampéng, han teungeut sang. Nyoe pulé ngon droe ku geu lé jih teungeut tapi. Paji kan jih peugah haba. Ata lai luweue peugah haba meunan. Maka ini perbuatan dan alat-alat ni ék saksi. Bilisani dzalqin fil i'rab. Kon Arab kan. Teuh hana rui Aceh, Arab di ék saksi. I'rab makna jih ifsah dalam bahasa yang fasih. Ya, i'rab menjelaskan tentang maksud khalik. Tentang maksud penciptanya alat. Wa tunadi. Ya. Dan dipanggil lé alat nyan arbabal albab, ureuëng yang memiliki lubbun, memiliki akal, cerdas nyan. Bita'rifi, dengan memperkenalkan ma uiddat lahu, perkara-perkara yang dipersiapkan akannya alat, lahu, baginya perkara. Keudeh maksud. Maka siaga nyan meunyoe jaga ih watée na cerita-cerita keu ureuëng inong jaga nyan teungoh di musu jih nyan, teungoh bersuara. Mang ngon bahasa roi, bék droen hana muphom. Ha, ka hék bersuara hana muphom jih lom. Nyan, hadza, ini jika tidak geutasreh dengannya oleh pencipta, yaitu Allah Ta'ala, melalui lidah Rasulnya. Nyan teukeudi hana Rasul. Teukeudi hana Rasul, daleh pih kana Rasul ka geupeugah lam hadis, "Tanakahu, taksuru." Nah, hana payah lé, kan, kana hadis. Teukeudi hana Rasul dan teukeudi Rasul hana neumarit, alat nyan sendiri tukang marit. Cuma han dideungoe lé sembarang ureuëng lah, nyan jadi masalah. Ini jika hana geutasreh dengannya oleh Al-Khaliq, pencipta, yaitu Allah Ta'ala, ateueh lidah Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, bil murad, dengan maksud dari penciptaan. Sekira-kira geukheun lé Rasul, "Tanakahu, tanasalu." Menikahlah kalian supaya kalian memiliki keturunan. Nah. Fa kaifa? Maka bagaimana hana mupeue lom geutanyoe tujuan daripada nikah? Padahai sungguh telah geutasreh lé Rasul atau lé Khaliq, lé pencipta bunoe melalui lidah Rasul, bil amri, dengan geupeurintah. Malah lam nikah, lam lafaz nyang geuucap lé Rasul, kon hanya sekedar ikhbar, geupeurintah lom. Meunyoe ka geupeurintah kan ka laén makna kan, kon ikhbar tok. Rasul kan geupeukabar bahwa menikah nyan untuk membuahkan keturunan. Geupeurintah lom, "Tanakahu, tanasalu." Maka geukheun lé Imam Ghazali, "Fa kaifa?" Nyang dumnan ka muphom lom na. Ka geupeurintah lé, wa qad saraha bil amri, geujelaskan dengan perintah, wa baha bisirri, geunampakkan dengan rahasia. Ha, makna rahasia, rahasia dari nikah. Tanakahu. Menikahlah. Tanasalu, nyang tanasalu sir kheun, rahasia, hikmat. Hikmat dari nikah. Jadi syarek lé geupeurintah geunampakkan lom hikmat atau rahasia jih. Fa kullu mumtani'in anin nikah, maka meunyoe meunan, peugah Imam Ghazali, setiap orang yang menghalangi diri atau tidak mau melaksanakan nikah, itu berarti dia mu'rid anil harasah, ureuëng yang berpaling daripada bercocok tanam. Ureuëng han tem meunikah nyan berarti ureuëng han tem jak u blang. Blang na, alat ngon meu-ue na, bijéh na, alat somprot na, ngon tukang peurunoe meublang na. Ha. Hai jeuet tatanyong peungalaman. Tapi hana, han tatem jih, berarti geutanyoe i'rad kan, berpaling daripada harasah, mudhayyi' lil badri, menyia-nyiakan bagi bibit, mu'attil lima khalaqallah, menganggurkan bagi apa yang telah Allah ciptakan daripada alat-alat mu'addah, alat yang telah dipersiapkan. Penganggur, ha, membiarkan alat nganggur, ha. Tanyoe han meukawen, Jadi tabiarkan nganggur alat teuh, na cit ureueng inong nganggur teumpat nyang ka geupeugöt lé Allah untuk menampung ata nyan. Maka idéh kan han geubi peue kheun, han geubi piléh-piléh, na goe hadih likot, apabila datang akan kamu oleh seseorang yang tardauna dinahu wa khuluqahu. Ha, yang membuat tanyoe senang di takalon sisi agama dan akhlak geuh nyan, nyan fazawwijuhu, ha, yue peukawen laju keudéh. Ya, bak wali keuh nyan. Itu hana lé beuna panda lé. Ha. Beuna nyoe, beuna jéh, beuna toko. Penting agama ngon akhlak gét. Trok ureueng nyang gét agama, gét akhlak, nyang yue peukawen laju. Bék preh-preh. Sebab kan, meunyoe le that peue syarat, di ureueng inong bila that peue syarat watée geumita suami, ureueng inong nyoe ibarat ureueng preh moto bus, preh moto binéh jalan kan nah. Itu dah preh moto, tu dah naik jak bak sikula. Nah, pernah jak sikula jameun preh moto, moto bus sekolah. Trok moto phon, taeu meusak-sak that ureueng. Sak-sak that ureueng. Alah, preh moto keudua. Nyan trok moto keudua, ka hana that paih. Moto bangku na mah hana AC. Alah preh, preh keue saboh teut. Nyan trok ukeue ka ojek trok. Ha, hana trok lé moto, beuh hana lewat lé, ka ojek. Ha. Mah ampah sagai ojek, ha, Honda RBT. Preh ukeue lom, ka keu ukeue lom lah peue nyang na aju. Padahai dak piléh nyang phon. Ha, na AC, walaupun sak-sak bacut na. Tapi piléh nyang keudua, hana AC, na empat duek. Piléh keulhèe, na empat duek cit, mah keunong angén ojek. Até dudoe ka peue nyang na lewat jeuet. Adak sajan-sajan moto mé kubeue pih jeuet. Ha. Jadi bék sampai lagèe nyan. Jadi bak preh meuharap-harap beupah, makin ukeue ka makin pah dia taeu, makin reuloh. Ha, biasa nyang trok phon nyang pah. Trok phon ka pah. Hana, memang akhlak na, ibeuet na. Akhlak geuh, cuma salah bacut gasien. Preh teuk kaya, man trok kaya ukeue, adoe keu sabé, ya. Ha. Ampah. Ampah cit, kalau ka keu keuneuleubuet teuh umu pih ka teulat, ka tuha, ka keu peue-peue nyang trok. Ka keu trok meurumpok teuh jodoh, beuet tan, dapur tan, harta tan, beuet tan, akhlak han. Nyang penting ureueng agam. Telepon na, gét agama, gét akhlak, han geutem. Kana bak bikin dia trok teungku nyang beuhai beukana péng bacut, kana sen. Teuh trok nyang dudoe na sen, teuh-teuh nyang beuet dayah, bajuri dan tamat. Ha, cit nyang sabab na teupeugah balée-balée. Aku mita laén ngon leubeh, aku soe-soe trok. Ha, bék sampai keu nyan. Ha, wa janin, janin melakukan jinayat, pelanggaran. Janin nyan asa'a, jana asa'a makna berbuat buruk. Wa janin, dan orang yang imtinak droe daripada nikah geuanggap janin, orang yang melakukan keburukan di ateueh maksud fitrah. Tanyoe geubi fitrah lé Allah. Fitrah nyan berarti kesucian, kon ata nyang tausaha. Ha, galak keu ureueng inong, udeb berpasang-pasangan nyan fitrah kheun. Fitrah memang Allah ciptakan dari sana istilah jih, kon ata taupaya. Nyang lagèe kaya nyan kon fitrah, karena tanyoe geucipta lé Allah dalam keadaan kaya. Tapi geucipta lé Allah tanyoe memiliki alat-alat masing-masing ureueng agam dan ureueng inong, kon fitrah kan. Ha, fitrah Allah dari awai kon. Berarti tanyoe ka taberbuat jahat ateueh maksud fitrah dan hikmat yang dipahamkan min syawahidil khalqah, daripada kesaksian penciptaan yang dituliskan di ateueh ini anggota. Mah han deuh tabaca goe bi khattin ilahi, dengan tulisan Tuhan yang tidak memiliki tulisan huruf dan bersuara, yang mampu dibaca akannya oleh setiap orang yang baginya itu ada basirah rabbaniyah, mata até dari Tuhan yang mampu menembus fi idraki daqaiqil hikmat azaliyah, pada menangkap yang halus-halus daripada hikmat azali. Jadi, meunyoe ureueng nyang memiliki basirah rabbaniyah bunoe, bak alat-alat nyang geubi lé Allah bak tanyoe dan bak ureueng inong, mampu geubaca dan na tulisan Allah inan. Man tulisan hana meuhuruf, hana meusuara. Berarti meunyoe tanyoe hana tameunikah, hana tatem meunikah deungon hana uzur nyang geubeunarkan lé agama, nyan berarti geuanggap tanyoe ka talakukan isaah, kejahatan terhadap maksud fitrah dan hikmat-hikmat Allah nyang hikmat nyan tertulis bak anggota-anggota nyang na bak tuboh tanyoe. Cuman sayang untuk membaca tulisan nyan han sanggup lé sembarang ureuëng, hanya ureuëng yang memiliki basirah rabbaniyah nafidzah. Maka idéh bak bab hadas kan geupeugah idéh meunyoe ureuëng nyang geupeukasyaf lé Allah hana lé hijab bak gobnyan kan deuh geukalon kan, deuh geukalon hadas bak tuboh tanyoe. Maka hadas nyan kan amrun peue kheun iktibari, di deuh geukalon man. Cuman jih hana wujud secara zahir. Meunan cit bak organ-organ nyang na bak tuboh tanyoe nan na tulisan-tulisan mandum. Jeuet geubaca nyan peue fungsi jih. Ikheun lé ata jih lôn geupeugah lé Allah keunoe tujuan, lôn geupeugah lé Allah keunoe tujuan. Tapi sayang ureuëng nyang miliki lôn hana muphom ho tujuan lôn. Imusu mandum lé ata nyan. Maka uroe akhirat singoh geutôb babah. Geuyue ék saksi bak organ-organ nyang laén. Awaknyan singoh ék saksi, babah tanyoe hana, hanjeuet peugah haba lé. Ini donya berkuasa babah, awaknyan seungab. Singoh uroe akhirat geupeukuasa bak awaknyan, ka awaknyan nyang ék saksi singoh.